Mi rumannan tur, bon nochi. Nos ta ban. Mi ke pidi kada un di nos ku nos por a lanta para na e momentonan aki. Anto nos ta bai kanta e kantika ku ta bisa, Skohe bida awe i proklamá ku bida ta den dje. Nos tur. Bida i morto nos dilanti ta, batayando pa nos kurason. Bon i malu kua lo bo skohe? Lo mi kompartí mi desishon, bida mas koe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Shelu i tera nan ta testigua. Nos akshon ta mustra ken nos ta, ken lo gana den nos kurason. E viktoria ta bo desishon, bida mas koe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Awa bibi strea i marduga, forsa pa e kurason kibra. Pan pa supli tu nesesidat. Mundu mester konosé su amor, bida mas koe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Proklama, proklama ku bida ta den dje. Laga nos keda pará pa orashon. Cada un presente na es momento aki nos ta baha nos cabes pa un palabra di oracion. Nos Tata cu ta biba den altuanan di cielo, Señor, cu gratitud den nos corazon mi ta yama danki na Bo un bia mas pa Bo gracia y Bo misericordia cu Bo a duna nos, cu Bo a permiti nos, Señor, termina e dia y a cuminsa un dia nobo. Tata Santo, manera Bo a trece nos awe nochi, Señor, na Bo casa di oracion, Bendiciona nos, Señor, cu lokenan cu Bo ya a prepara a traves di Bo sirbidornan pa bin presenta na nos. Laga Bo Spiritu Santo tuma control y papia a traves di nan lepnan y papia na nos curason, pa asina, Señor, nos por wordo ala mas cerca di Bo, wordo prepara pa Bo Reino cu ta bay bini pronto. Mi ta pidi Ama danki cu pordon di nos picanan, den nomber di Jesus. Amen. Rumannan bo nochi. Ban bai awe bon? Awe nos ta bai hasi e introduccion di e parti di ayuno cu nos ta bai cuminsa djabierne awor sinku di april. Anto e ayuno ta bai caba te djabierne bek 12 di april. Anto awenochi nos ruman Saluna ta bay presenta e parti di con pa yuna, algun tipsnan, algun cosnan, e ta bay haci e prome parti esey pa nos. Anto despues e ultimo parti nos ta bay den oracion y nos ta bay tambe comparti algun recetanan di kumindanan vegetariano ku bo no sa, anto bo ta bai sa, lo bo mira nan tambe awenochi, anto bo tin oportunidat asta di purba tambe. Ya bo ta kuminsá drenta den e trends di ku bo ta bai kome kumindanan natural durante un siman so so. Bo rumannan? Bo rumannan? Ok. Ora nos a invitá nos ruman Son Saluna pa e pasa i presentá e parti di ayuno pa nos. Bon nochi. Bendishon. Mi ta kontentu ku nos a haña un oportunidat meimei di siman ku nos por bini huntu pa kompartí e bendishonnan ku Sí, ta sende. Sí, pa kompartí e bendishonnan ku Dios a duna nos. Awenochi nos ta bai papia tokante di ayuno. E benefisio ku e kurpa humano tin dor di hasi uso di ayuno i orashon. Mi ta kere kuminsá ku un versíkulo di Beibel ku ta den Promé Tesalonisensenan, Promé Tesalonisense kapítulo 5, e versíkulo 23 i 24. E ta bisa asina aki, Promé Tesalonisensenan 5, 23, no ku 24, 23. Awor ku e Dios di pas mes santifiká boso kompletamente, i ku boso spiritu i alma i kurpa sea preservá kompletu, sin kulpa, na e binida di nos Señor Jesucristo. Un hende ta konsistí di un spiritu, e tin un alma i e tin un kurpa. Ke men di e hende akí, e no por eksistí sin e spiritu, e no por eksistí sin e alma, e no por eksistí sin e kurpa. Pero loke ta wòrdu bisá aki ku e Dios di pas mes santifiká boso kompletamente i ku boso spiritu, alma i kurpa sea preservá te na e binida di Hesus. Awor, nos ta komprondé ku preservacion ta nifiká pa mantené den e kondishon original ku algu a wòrdu kreá te ora ku e por wòrdu usá, te ora ku us'é. Na momento ku bo us'é ta bon. Ke men di preservativa den un produkto ta mantenel'e bon te na un sierto tempu. E ta bin, tur produkto ta bini ku su fecha di kaduká riba dje, anto bo ta tene kuenta ku esei. Despues di esei, e hende ku a produsí e produkto no ta responsabel mas pa e produkto ku tin sea den e paki òf den e bleki. Anto aki Dios ta bisa ku nos mester wòrdu preservá. Ke desir nos mester keda den e kondishon original ku nos a wòrdu kreá te na e binida di nos Señor Jesucristo. Nos sa ku nos a wòrdu restorá. Beibel ta bisa si un hende ta den Cristo Hesus ta un kriatura nobo e ta i ku nos ta e obra di Dios su man kreá den Cristo Hesus pa bon obranan ke ben di Hesus ta esun ku ta preservá nos. Anto e arma ku el a duna nos e ta bisa no ta un e arma ku nos ta batayá kuné no ta un arma karnal sino ta un arma poderoso den Dios ke men di ta kapasidat ku Dios a buta den hende pa biba riba e mundu ki den un sierto kondishon te ora ku Hesus bini, ku ta apseptabel pa Dios. Awor, si nos mira e kurpa humano di e hende su kurpa, ke men di e kurpa ku nos tin aki, ta un kurpa sumamente bendishoná. E ta un manera un fábrika bon hinká den otro. Bo ta kome un pida pan, e kurpa aki ta kue e pan kombertié den e e karni, e kueru, e teshu humano. Bo imaginá bo kon maravioso e kurpa ta? Bo ta kome un apel. E apel aki ta produsí wesu, kueru, spir, múskulo. No importá ki bo kome, asina bon e kurpa ta hinká den otro. Pero Dios a krea e kurpa aki ku un propósito masha masha bon mes. E kurpa aki e ta usa loke e mester a usa na momento ku bo kome, bo kome meinta, bo kome merdia, bo kome tardi, e kurpa ta usa e kombustibel ei. pa e haña energia pa e momento ei, anto semper e ta buta un reserva. Semper e kurpa ta buta un reserva, pasobra e no a wòrdu kreá pa e mashin aki funshoná 24 ora pa dia. Awor, mayoria hende ku ta konsiente ta duna e kurpa sosiegu na momentu ku e bai drumi. E ta bon. Pero e kurpa mester algu mas ku e sosiegu ei. Pasobra su trabou ta usa loke e tin mester pa e dia ei, anto buta pa reserva. Nos sa kiko men di ora bo tin un magazina, anto bo ta buta reserva den dje. Ta pa bo us'é. Anto kiko ta sosodé ora ku bo laga e produkto demasiado tempu den e lugá, den e mangazina, sin us'é? E ta daña. E ta daña. Den nos kurpa mesun kos. Ora ku nos kome, e kurpa ta usa loke e por usa, anto e ta buta algu di reserva. Anto ora e reserva bira hopi ku bo no ta us'é, e ta daña. Esei ta buta hende ta haña diferente malesa, pero e kurpa aki ta asina poderoso ku e tin kapasidat di kura for di kasi tur malesa. Basta si bo trat'é na e manera ku Dios a kre'é pa wòrdu tratá. Esei ta ayuno i orashon, mi rumannan. Un kurpa ku no ta haña ayuno, e ta keda buta reserva ketu bai. E no ta haña chèns pa us'é. Makiná bo ku un e ta kome. Ora ku m'a kombertí nobo nobo, m'a haña lès di temperansia serka e rumannan ku tabata ta e tempu ei atendé ku salú. Anto nan a splika mi ku mi por kome manera mi ta kome. Pasobra mi tabata kome konstant. Ke mi no tin ora pa bisa awor ki ta kome, awor ki ta stòp, òf mi tabata kome konstant. Anto esei a kousa ku mi a haña e malesa di diabetis. No ta tin otro manera pa hasi. Kasi mente bo por bisa mi a kumpra e malesa ei pasobra e malesa gener di generashon ora ku Hesus a bini el a kibr'é. Ke meni bo tata, mi mama, tur mi famia ta tin suku. Nan a introdusí introdusié na mi, pero ta ami a skohe pa haña e suku. No un kos ku mi a heredá. Ora bo haña Hesus, Hesus a kibra e maldishon ei. Bo ta hañ'é dor di eskoho. Anto e manera ku mi tabata kome ei sin duna sosiegu n'e kurpa sigui kome, esei a kousa mi daño. Pero Dios, manera nos a bisa djasabra ei, pobresa i bèrgwensa lo bin riba esun ku neglishá instrukshon, ma esun ku hasi kaso di korekshon lo wòrdu onrá. Anto esei m'a hasi. M'a hasi kaso di korekshon. Anto m'a yuda hopi hende. Mi ta yuda hende ku un goso, hende ku tin suku, hende ku tin prishon, hende ku tin kualke malesa. Mi ta yuda nan ku un goso pasobra esei ta e korekshon ku mi a hasi. Anto, ora ku mi enkontrá un persona, mi ta bai poko poko kuné, pero semper mi ta gui'el den ayuno, pasobra esei a yuda mi. E ayuno ta duna e kurpa oportunidat di usa for di e tanki di reserva ku bo a krea pa hopi tempu. Pero bo por komprendé tambe ku e kurpa ora ku e drenta den ayuno i orashon, e ta bai yu, e ta bai usa loke tin den reserva, pero hopi bia loke tin den reserva ei kome el a para hopi tempu, e no ta den bon kondishon mas. Pero e kurpa tin ku hasi algu kuné. Ta p'esei hende ku suku un ta mesora e por kura òf esun ku prishon. E suku tipo dos, mi ta papia di dje aki, esun tipo uno ta un tiki diferente, pero mi ta papia dje esun tipo dos anto ku prishon. Tur dos ta bini a konsekuensia di demasiado insulina. Preshon haltu, suku tipo dos, tur dos ta bin a konsekuensia di hopi insulina, pero e kurpa no por us'é. Anto ki insulina ta hasi? El a wòrdu Krea ADN pa pone reserva. Esei ta insulina su trabou. E ta pone reserva. Anto ora ku e pone e reserva e ta pone den forma di vèt. Pero si bo no por us'el en bano e t'ei. Pero ayuno i orashon ta yuda bo pa drenta den un estado ku e kurpa ta kuminsá shòk. Anto e ta bai usa e ora e reserva. Anto asina bo ta kura. Pero no ta fásil. Pasobra ki ta sosodé ora ku bo drenta ayuno? Ki e kurpa ku a kustumá di kome ta hasi? E ta rabia. E kurpa ta yaba. Niun hende no por drenta ayuno òf eksperensi'é sin bisa, Ey, e kos aki tabata tremendamente bon. No, e kurpa ta rabia. E kurpa ta pidi e produkto mes ku e tabata haña ku ta hasié mal ei, e seke. Pero siguiendo e e guiansanan ku mi a haña, pasobra ta ku algun hermana a yuda mi ku e edukashon di ayuno, anto mi a sigui. Mi a sigui te mi a yega asina leu ku ayuno i orashon ku mi por yuna tur dia. Tur dia mi ta yuna diesocho ora, binti ora, dieseis ora, sin haña ningun problema. Mi tin mi aparato ku mi ta kontrolá mi suku kuné, anto mi ta mira ku e kurpa a wòrdu regulá. Anto ora mi ta bai kana, asina bon ayuno ta. Ora ku bo ta for di ayuno, bo kurpa ta usa un kos ku yama glukosa, anto tambe e ta usa keton. No, e ta usa un otro produkto ku ta bin for di e vèt. Mi a lubidá e nòmber awor aki, mi no sa si mi a skibié. Sí, kon e ta? No, e kreatina ta e produkto di e hende muhé. E kreatina ta e produkto ku ta pone e hende muhé su múskulo, anto e testasteron ta esun di e hende hòmber. E ta drenta keto. E kurpa ta kuminsá traha riba ketosis. Mas e ta traha riba tur dos. E ta traha riba e e ta traha riba e e e e suku ku ta produsí e Ki mi bisa wor atrobe? E glukosa, danki ruman. E ta usa e glikosa komo e kitose huntu. Pero ora ta den ayuno e ta usa mas tantu kitose. Anto ora e ta normal e ta usa mas tantu glukosa. Oke, danki. E ora ei, kiko e suku ta hasi, kiko e kitose ta hasi? Manera ora mi tin ku bai kana, si mi tin ku kana, pasobra mi ta kana hopi. Mi por kana 21 kilometer normal riba un ayuno di dos dia. Pasobra e kurpa tin haciendo reserva, anto komo hopi tempu e tin den e kurpa, e ta kita lié manera un hoben. Pero e kitosis e ta buta ku mi por bai laga bisa 21 kilometer, nos ta kana di aeropuerto bai Barber. Mi ta kana trankil. Anto un hende ku ta for di ayuno e ta kansa, e ta kuminsá seka. Anto mi ta kana e kaminda djei di vliegveld te na William Brothers sin nun tiki awa. Anto kanta, kanta papia. Ora mi ta yega Sekwende mi ta kanta, Aleluya hey, aleluya hey. Anto mi ta intimid'é, ora tende mi stèm mi ta pas'é trankil. Ke m'a usa e táktika ei hopi ora nos ta bai kompetensia di kana, pasobra si ora bo ta kana, bo tende e stèm dje hende, bo kurpa ta manera drenta den un djèm, pero bo tin ku sigui bai. Awèl, e kitosis ei mi sa bon kon e ta funshoná, pero esei ta e ayuno ku ta hasi e produkshon ei dje kitosis ku e hende por produsí tòg. Bo por yuna shete dia, esei ta esun ku m'a yega máksimo, shete dia. Keda bon bon, siendo ku bo tin diabetis. Pasobra e kurpa ta usa un otro un tipo di fuel en bes di suku. Si bo ta usa laga ta bisa manera e suku, e karbonhidrato, produktonan ku ta produsí e glucose, e kurpa ta wanta pasobra e no ta krea pa bai tantu asina. Ora Dios a krea hende, hende wòrdu krea pa kome tres bia pa dia. No, hende no wòrdu krea pa kome tres bia pa dia. Hende ta sali mainta bai buska su kuminda. No tin frishider, no tin nada. Hende ta sali mainta bai buska su kuminda, anto bin bek kuné kome. Ma nos ke mesun kos trobe ke e tabata kome asina. Pero nos naturalesa awor a wòrdu kambiá un tiki, anto nos ta kome tres bia ku no ta malu si e hende ku por. Pero kon mi ta hasi e ayuno? Ora mi ta kuminsá e ayuno, Mi ta kuminsá mentalmente. Ke mi ta kuminsá meditá riba e loke mi ta bai hasi, pasobra e ayuno no ta kuminsá otro kaminda. Meskos ku e sistema digestivo ta kuminsá den e mente, pasa bai den e boka, sigui bai pa e ta kompleto, asina e ayuno ta kuminsá. Mi ta skibi promé e loke mi ta bai hasi. Mi ta meditá riba loke mi ta bai hasi. Anto despues mi ta kuminsá e ayuno. Semper ku mi kuminsá un ayuno pa e tin e benefisio pa e kurpa, bo ta kuminsá ku un lactose. Ke ben di ser mi ta usa preimu, tamarein, sente bibu of otronan ku bo por kumpra na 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 botika. Trommelstock tambe ta basha. Nos konosé e e e laksantenan. Ke si bo ta kuminsá hasi e kurpa ménos tóksiko, pasobra den e ayuno e ta saka e tóksiko, pero bo ta kuminsá di un forma asina. Anto meimei di mi ayuno, kiko ta yuda mi hopi bia? Miéntras bo ta resa, anto bo ta papia ku Dios, bo ta haña revelashon. Anto loke ta bon ku mi ta usa ora mi ta yuna, ke mende ku ta yuda mi bai hopi dia, ta awe koko. Awe koko òf lechi di koko ku mi mes a traha. No ku mi a kumpra den bleki òf den paki. Mi ta usa e awe koko ku mi mes a traha. Mi ta kumpra e koko, aki rato nos ta bai resèt. Mi ta kumpra e koko, mi ta kibr'é, mi ta pas'é den blender, mi ta start e blender, zjin, start e, benta nan chikí chikí, ta mul'é ke awa den dje einanan, anto despues mi ta seft'é, pero mi no ta seft'é ku paña, mi ta seft'é ku koladó, asina mi ta haña hopi fibra. Anto asin'ei e kurpa ta bai, e ta bai e dianan sin bo nota. Anto kiko mi ta siña e hendenan? Ora bo yuna, e kurpa tin momentu ku e ta duna bo señal ku bo no por sigui bai, pasobra e ta krea un strès. Anto e strès ku e kurpa krea ei, bo no por bring'é, bo no tin mag di bring'é tampoko. Esei ta bo límite. Bo ta kuminsá, bo beis ta kuminsá kambia, bo ta kuminsá rabia pa tur kos, ke meni pero ta e strès. E yama un oxidation stress, algo asina, e ta un kos oxidante. Anto e ora ei bo ta bo no ta entrega asi, bo ta purba, bo ta purba, bo ta traha sopi di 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 ku yerba, sopi berde, of bo ta traha un tiki juice berde, bo ta purba pa sigui. Bo ta usa e awa e koko, bo ta usa e lechi di koko, bo ta usa palabra. Mi ta kontentu i mi ta gradisi na Dios ku el a duna mi éksito i a mustra miserikòrdia na mi i a yuda mi ku mi por kontinuá den ayuno aki, pasobra e benefisio ku e ayuno aki tin riba mi kurpa ta grandi. Anto ayuno ta algu físiko e ta, pero e tin impakto den e área spiritual. E ta un obedensia na Dios. Hesus a bisa, No si boso yuna, ora ku boso yuna, den Lukas e ta, boso mester tin e sierto aktitut aki. No pa hende mira. Ora bo ta yuna, no hende mester sa. Bo por duna e testimonio despues. Tur djasabra mi ta yuna, ke men sin eksepshon. Pero mi ayuno di djasabra ta un ayuno ku nos yama intermitente, ke men di e ora mi ta kome un bia so, mi ta lanta meinta, mi ta bebe awa, mi ta hasi tur loke ku mi tin ku hasi, mi ta keda trankil manera nos ta mira djasabra mi ta tin hopi energia, pero mi tabata na ayuno. Mi ta yuna, anto esei ta algu ku mi ta hasi tur djasabra. Esei ta un ayuno intermitente tambe ku bo por hasi. Pero e ayuno ku nos ta bai hasi aki ta un ayuno estilo di e ayuno di Daniel. Daniel a yuna solamente ku awa i berdura. Pero e resultado tabata maravioso. Nos ta kòrda e historia di Daniel, no? E resultado pa obedensia ta Dios a dun'é e loke ki tin ku hasi. Ta Dios ta esun ku ta obra tantu pa ke komo por hasi. Ora bo haña un idea pa yuna no, no ta bo idea. E idea, promé ku e idea ei, ku ta yama un presepto, ku ta krea e idea, Ta e idea ei a bini, ke mi no bisa ai maya idea pa yuna pero e kos aki mi por hasié. No bisa bo por hasié, bo ta purba. Manera nos ta bai purba e siman aki pa nos yuna nos ta bai purba. Pero mi ta konvensí si bo prepará bo mes mentalmente bo ta bai logra. Pasobra Beibel ta bisa den, mi no tin e versíkulo huntu ku mi aki, ku e armanan ku nos ta batayá ku nos ta karnal. Ma nan ta poderoso den Dios pa basha e fòrtinan abou i destruí tur spekulashon i arogansia ku ta wòrdu lantá kontra di e konosementu di Dios, hibando den koutiverio tur pensamentu pa hasi nan obedesido na Hesus. Ke men di ora bo haña e idea pa bo yuna, ta bin pensamentunan kontra di e siñansa di Dios. Ku hende tin ku yuna ta un mandato e ta, e no ta un opshon. Pasobra e kurpa mester mester di sosiegu pa e usa e reserva. Anto miéntras e ta usa e reserva ei, e ora ei e kurpa ta kura. Ta p'esei mi a bisa na prinsipio, e kurpa ta sopos di kura for di tur malesa, kasi tur malesa, no tur, bo tin eksepshon. Anto, si e hende obedesé, si bo skucha atentamente n'e bos di Señor bo Dios i hasi loke ta korekto den su bista, siguramente lo e sana bo pa medio di ayuno i orashon. Mi ta spera mi rumannan ku mi rumannan ta kuminsá praktik'é te ora e bira un hábito. Wak. Hábito ta asina ki nos ta sernan habitual. Pero un hábito duru, un hábito ku ta bon, e ta duru pa krea. Masha masha duru pa bo krea un hábito ku ta bon. E hábito di yunan ta fásil, pero e ta fásil pa biba kuné. Un hábito ku ta fásil pa krea, por ehèmpel, kome hopi koi suku, hopi karbonidrato, hopi aros, e ta fásil pa krea. Solamente bo ta sinta kome e kuminda, fásil pa krea. E ta hopi duru pa bo biba kuné, pasobra mi mes ku ta luchando yuna, bebe awa, pone e awa den mi kurpa na e midí korekto, Mi ta biba fásil ku e tipo di ayuno ei, pero pa bo kada bia bo tin ku krea otro hábito. Eseinan sí ta duru pa krea. Bo tin ku perseverá. E no ta imposibel, pero Dios a hasié duru pa krea, pasobra ta E ta hasié pa bo, pero fásil pa biba kuné. Tur hende ku ta yuna, tur e konosínan ku mi tin, enan ku mi konosé ku ta yuna, Ta bisa mi ta dushi pa biba kuné, speshalmente ora bo ta sufri di preshon òf diabetis tipo dos. No ta wega, pasobra e malesanan aki kada bia ta otro un kos. E por kuminsá fei bo planta kabe, fei bo korona e kabes te pa bo planta e pia. Kada bia e diabetiko ta eksperensiá un otro malesa. Sinta e dede te rudia. Sinta e rudia te lomba. Sinta e lomba te brasa. Sinta e brasa te wowo. Tin un malesa ku yama klokoma. Ultimo ku mi a bai dòkter, dòkter a diskubrí e malesa ei den mi. Anto el a manda mi bai wak ke ta den mi famia. Mi no ta tin mester bai muchu leu, ora el a bai den mi ta kiko ta. Mi a mira. Un gran parti di e famia bira siegu. M'a mira nan pèrdè nan mente. E motibu dje suku mi ta bisa bo aki, ke mendi bo mester ta aktivo den ayuno i orashon, pasobra serka Dios sí tur kos ta posibel. Anto e dòkter a splika mi, si bo hasi eksaktamente e kosnan ku mi ta splika bo aki, bo por biba ku e klukoma. Anto mi ta hasi nan. Mi a pone mi awa pa basta tempu kaba den mi kurpa na su nivel. Mi a pone mi sistema di kome, mi sistema di drumi i mi sistema di ehersisio. Tur dia mi ta hasi ehersisio durante siman. bia djadumingu mi ta bai kana, pero mi ta hasi ehersisio regularmente. Mi tabata hasi ehersisio ku un grupo ku ta tin hopi interes pa hasi ehersisio i nan tabata hasi ehersisio mitar di kuater di meinta. Ke men bo tin ku drumi trempan pa bo drumi e ocho ora. Awor mi ta den otro un grupo ku ta hasié mitar di sinku, pero ta un benefisio e ta. Pero e ayuno i orashon mi rumannan purb'é den nòmber di Dios, anto bo testimonio lo duna testimonio ku Dios ta poderoso den nos bida. Gloria na Dios. Bendishon i mi ta spera ku mi rumannan por nota e partinan aki. Por ta tin algun pregunta? Nos tin un par di minuut ku nos por hasi algun pregunta tokante di e ayuno na nos ruman Saluna. Saluna bo ta bin? Si? E prome kos ku ta hasi si ta kome. Ke men di bo tin e ayuno ku nos ta bese aki ta bo ta kome. Ah no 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 e ayuno ku mi ta hasi tin ayuno sin ta kome nada esei ta benefisia mi pero bo tin ku train pa hasié pa bo no yaba ku e stress oxida ei ku ta kousa mas daño ku e ayuno. Anto bo por hasi e ayuno intermitente, ke mende un ayuno ku bo ta hasi ku bo ta kome un ora pa dia. Den un ora bo ta tuma bo ta kome bo e kosnan ku bo tin mester pa bo kurpa. Anto bo tin e otro ayuno ku bo ta hasi manera e ayuno di Daniel. Bo ta saka sierto kos, manera suku nos ta bai saka awor aki ku karni, ke men bo ta kome si. Tin mas pregunta? Si, hermana? Si, bo mester ta responsabel pa bo mes. Bo mester usa remedi. Mi tambe ta usa remedi. Mi ta usa remedi, pero dor ku mi ta usa remedi hopi tiki, na prinsipio mi a usa sinku shen miligram, hopi remedi mi a usa na prinsipio, suma e kos ta teribel. Pero despues ku mi a yuda mi a banan. Anto e hende ku ta usa remedi ei, e mester sigui e dòkter su instrukshon, pasobra e dòkter responsabel p'e. Pero e por yuna dor di kita nèt e kosnan ku ta hasi e kurpa malu, pasobra e malesa ta un mensahero, e síntomanan ta un mensahero ku a bin duna bo e mensahe di loke a sosodé. Hopi bia, no tur bia, e dòkter ta preskribí un remedi pa bo pa hasi e mensahero hiba pa e kousa pa e keda ketu. Anto abo ta sabí bo ta yuna usando bo remedi, anto bo ta bai tiki tiki no, pasobra bo ta sa bo ta lanta yuna un dia di gòlpi no, tiki tiki stap pa stap. Mekor ku bo tin ku sali aki kana bai banda abou, bo por tira un stap sosegá, tira un stap sosegá, bo ta yega un dia si, asina. Tin mas pregunta? Tin mas pregunta? No tin mas pregunta? Awor ami tin un pregunta. Nos ta kla pa nos ban p'e? Nos a mira, nos a tende awor ei ki benefisio e tin pa nos yunan. Mi ke pa un hende bisa mi un di e benefisionan ku ruman Saluna a bisa ku a motivá bo, anto dikon no mi ta bai yuna den nòmber di Señor. Tin ruman ku ke bisa? Un di e benefisionan ku el a bisa, anto ku por a motivá bo pa bo bisa, Mi ta bai yuna. Ami kuminsá ku unu. El a bisa, Prepará bo mentalmente. Ami a kuminsá prepará mi mentalmente kaba. Fueron sa bin ku e plan, mi a kuminsá prepará mi mentalmente. Mi a kuminsá prepará mi mentalmente pa mi por logra yuna e siman. Un punto tambe ku maya hopi importante ku el a bisa ta ku ora ku bo yuna kiko ta pasa ku e kurpa? Ke kurpa ta hasi? Rabia? Kiko mas ta sosode ku e kurpa ku ta positivo pa nos kurpa? Ta energia kiko mas? Yuna, amen. Bo ta wòrdu kurá di diferente malesanan. Kiko mas el a bisa? Korekto. Kiko mas? Tin mas kos. Bek. Amen. Kiko mas? Tin mas kos ku el a bisa ku e kurpa ta sosodé ku e kurpa ora ku bo yuna. Nan a bisa rabia kaba, ta rabia bèrdat? Tin un kos mas. Kiko e kurpa ta hasi ora e no ta haña kuminda? Amen. E ta bai kue e reservanan. Anto si bo no yuna, kiko ta pasa? Si bo no yuna, kiko ta pasa ku e reservanan ei? Nan ta bomba, nan ta bira bieu. Anto ora nan bira bieu, ke nan ta hasi ku e kurpa e ora ei? Nan ta daña bo kurpa. Krea malesa pa e kurpa. Ke men di nos ta tende diferente puntonan ku ta bisa bale la pena anto pa nos yuna. Kiko mas tambe prinsipal ta pone ku bo ta bai yuna? Un parti spiritual ku el a bisa. Kiko yunamentu ta? Sí, amèn. Mas kos? Tin mas kos? Tambe, bo ta yuna pa algu ku un propósito. Bo ta puntrando o bo ta kontestando? Yuna p'e. Den nos kaso awoki, ken sa pakiko nos ta bai yuna? Pakiko nos ta bai hasi ayuno i orashon un siman? Ken sa? P'e kampaña anto tin un motibu mas. P'e kampaña den su totalidat i pa nos mes, pa nos mes, pa nos mes. Sokor bo e ayuno ta benefisiá nos mes promé, anto e ta yuda nos ku nos ta bai ta mas aktivo, mas konsiente, mas buska otronan, mas konsiente, mas pegá ku Señor, tur kos pa ku e kampaña. Kiko mas? Dikon nos tin ku yuna? Dikon ta bon pa nos yuna? Dikon nos mester yuna? A mi a siña kla, mester. Komo kristiannan, nos mester yuna. Ta bèrdat, rumannan? Sí. Awor, dikon, dikon nos mester yuna? Pasobra e ta un mandato di Dios. Ta bèrdat, rumannan? Un ta bèrdat? E ta un mandato di Dios. Anto nos ta obedesido. Anto nos ta ban yuna durante di un siman. E ayuno ta bai abo ku bo famia na kas. Bosan ta kombiné ku orashon pa Dios yuda bosan Alehá for tur loke ta trata di animal. Mi ta bay bisa bo kiko si, kiko no, ni puntra nuene kiko si, kiko no. Dios ta bay yuda bo, abo ta bay struktur'é. So manera nos ruman Saluna a bisa, e kos ta bay tiki, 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 tiki. Tin bia bo kurpa ta rabia masha maoso mes, bo dun atendé ku Dios, pidi forsa ku kos ta ei, pa bo wak ku bo ta sigui. So tin hende ta yega mitar kaminda, give up. Si bo ta sinti bo ta bai give up, yama un ruman. Ruman, mi ta sinti hamber ta mata mi, ki mi ta hasi? Òf yama ruman Saluna, puntr'é un tips, kiko bo por hasi? Un bia nos a yuna, anto mi tabata bisa Irene, oh mi ta ya, mane kot awor ku mi a bisa ku mi ta yuna, Wo mi ta haña hamber, mi ta haña hamber mes. E di ku mi fásil, ora bo haña hamber, bebe un glas di awa. Ora mi haña hamber, mi ta bebe un glas di awa. E tabata yuda. Kuminsamentu e ta yuda bon bon, bo ta sinti e hamber, pero e tabata e tabata yuda. Anto tin diferente tipsnan ku nos por kompartí ku otro durante e momento ku bo ta yuna, anto pa bo sigui padilanti. Anto durante e dianan di servisio nos lo sigui motivá rumannan pa yuna, nos lo purba trese algun tipsnan, nos lo tende tambe rumannan por duna testimonio na e momentonan ku nos puntra kon ta bayendo ku e yunamentu. Anto despues nos lo konta nos testimonio kompleto kon e ayuno a bai. So Dios lo hasi kosnan grandi rumannan, Dios lo hasi kosnan grandi si nos obedesé i yuna. Nos ta ban p'e rumannan? Nos ta ban p'e rumannan? Den nòmber di Dios nos ta ban p'e. Awe nochi m'a bini ku algun resetanan, m'a punta rumannan tambe den e anunsio, den e propaganda. Ku rumannan por bin ku algun reseta. Nan tin ruman ku a bin algun reseta ku nos por kompartí ku otro? Niun ruman bin ku nada? Oke, inta nan. M'a bin ku un par. M'a bin ku un par di reseta. Manera balchi lantekas, balchi batata. M'a bini ku un stobá di bonchi kashipete. Nan no ta hopi. Ègt si bo no tin nan, si bo ke bo por bin kue ora un ratu. Balchi warmus tambe tin, anto ku lanzaña tambe tin. Nan tur ta resetanan vegetariano. Hopi di nos sa kon kushiná kumindanan vegetariano. Tambe m'a bini ku algun di e produktonan ku nos por usa na lugá di karni. Na lugá di karni m'a bin ku algun karni vegetalnan. Mi no ta kòrda nan nòmber, mi sa ku tin ku ta Taco, mi sa ku Crystal ke yuda mi ku e nòmbernan. Òf ora ku bo haña unu, anto si bo ke sa e nòmber presis, si mi no ta kòrda presis, bo por aserká Crystal òf nos ruman Pieters tambe ku ta bende e produktonan aki, un propaganda no pagá, si bo ta interesá den nan, pa spesial den dos simana ku bo ta kuminsá, anto lo bo sigui tambe, bo por Aserká nos ruman Ethel Peters ku ta bende e produktonan aki. E produktonan aki ta karninan di bonchi soya, diferente produktonan natural. Nan no ta di animal, nan no ta karninan di bestia. Nan no ta karninan di bestia. Awor, ken ta deseá un di e karninan aki? Ken ta bisa mi, Okey, mi ke bai, mi ke bai yuna. Men si bo ta deseá un, bo mester ta fan plan di bai yuna den e siman. Men nos ruman Richinel bo ta fan plan di ban yuna den e siman aki, un siman aki? Si? Ah, ok. Ora e mi ta regalá bo uno. Si bo ke sa su nòmber, no bo mag di skohe awor aki. No. Mi ta regalá bo esaki. Anto, si bo ke sa su nòmber presis, bo por aserká nos ruman Ethel òf Christel tambe sa bon di nan. Roy tambe. Mi ruman Roy ta bai yuna durante e siman aki. Bo ta bai purba di nòmber Señor pa bo yuna? Awor, dikon bo ke bai purba yuna? Bon, esei ta nunka mi no hasi elei. Anto, mi ta spera, mi ta kere ku ta yuda mi spiritualmente tambe. P'esei, p'esei mi ke bai hasi elei. Amen, amen. Ok. Si. Ora, ora bo kushiné e ta bira, e ta rende. E ta rende, e ta bira hopi, e ta bira hopi. E, e, e produktonan aki no ta riba e papel aki. Esakinan ta gewoon kumindanan natural. Hermana Eirin, hermana Eirin, dikon bo ke yuna? Pasobra mester yuna. Amen. Si, mi ruman Ingrid, bo tambe ta bai yuna e siman aki? No, pero awor ku nos ta bai tin un siman spesial ku nos ta bai yuna. Ok, si. Anto dikon bo ta hasi e dikon? Bo, ami a kambia mi style di kome hopi tempu pasá, un aña pasá kaba. Mi no ta kome nada di karni, nada di aros, nada di batata, nada di e kosnan ei. Mi a baha 35 kilo. Kilo tambe. Asta si bèrdat e yuna ta yuda bo asta pa bo baha. Ke men awor ku ta e suku bo ta bai kita seka fo'i dje pasobra bo no ta kome nada di karni. Ke men ta e suku so bo ta bai kita awoki. Anto nos bai un siman. Ok bo? Si, mag di bai ku esei numa. Si bo no sa mashá di dje, bo ta aserká e rumannan ku kamisa blanka ya patras. E ta bende produktonan ei, e por na bo mas detayes di e nòmber di dje. Bo? Ok. Ke mas bo ta bisa bo ke bai yuna, anto bo ke un di e paketenan. Su mas Soraima. Nos tin un bishita, un amiga di mi patras i mi ke pa e bini. Si, si bo mes. Si. Ah, mi ke ben, mi ke pa bo bin skohe un di e produktonan aki pa bo purba nan. Mi ruman Soraima, abo ta bay yuna? Sí. Dikon? Mi tin experiencia di ayuno di a come berdura curu of laga bisa aros sin salu cu tur e con ahi pa mi malesa el a yuda mi masha bon mes. Amen. Ora e ta regala bo esaki, bo ta bon conoce esaki. Si bo sa un tiki mas informacion cu nomber, bo ta pasa esaki nos ruman Pieters, e ta splica bo. Con bay amiga? Con bay e asunto di yunamento? Kico bo ta pensa di yunamento? Nunca mi no a yega di yuna ainda. Bay e interesante pa bo bay haci awor si? Ta bay haci mi best. Ora si, mi ta regala bo un facil, sa ta un carni cu bo por stoba cushina. Carni vegetal, ora ta yama esaki. E ruman aya, esun ta papia, e ta bende productonan aki. Bo ta masa ki rato, bo ta acerkele, e ta bisa bo con yamele, anto cu bo por cushina. Bo ta cushina nan mencos cu carni, bo ta cushina carni. Bo ta herbe nan tiki asina aki, scolenan, cushina mescos. Ok, na Advent bo ta ta? Ok, ok, awel bon, bon. Si, mi tin dos mas ainda, mi tin dos mas, tin dos hende mas ta interesá. A bin ku nan, mi no ke bai ku niun, òf mi mes ta yama. Ke mas, ke mas ta interesá? Niun hende mas ta interesá? Mi tin ku bai ku nan bèk? Awel si nos ruman Esther. Ah, un pregunta. Hermana ta bai yuna? Sí, naturalmente no. Nos ta bai un Dikon? bataya. Dikon? Pasobra nos ta prepará pa un bataya grandi. Anto e bataya grandi ke nos son por bring'é. Amen, amen, amen. Sí, nos ruman Maya ta bini pa les un laster aki. Hermana Maya, bo ta bai yuna? Sí. Dikon? Pasobra mi ta kere e mandato ku Dios a duna nos, nos tin ku kumpli kuné. Amen, amen. Esaki ta pa bo? Ok. Anto final di e servisio nos. Bolo, tur e kosnan ei. Purba gewoon di train bo mes pa bo haña dominio riba nan, warda nan, duna hendenan. Si bo tin problema pa bo ward'el den bo kas, bo ta bisa bo ta kom'el tòg, duna, ora bo bañ'el, duna hende. Pidi Dios yuda bo pa bo haña dominio riba e kosnan ku nos no tin dominio riba dje. Sí, mi hermana? No, loke nan ta fruta ku tin e suku den nan natural ei, esei ta keda na kara aki, esei si bo por usa. Nos ta trata akinan di sukunan prosesá, suku blanku, sukunan ku ta traha yerba yena ku suku. Esei nos ta ban purba di no usa. Mangel, no. Tin mangel sin suku tambe. Ablief? Buskuchi dushi ku e sukunan, tur loke ta trata di suku, nos ta purba kita for den nos yunamentu. Bon, anto nos ta hasi hopi orashon. Na e momentunan aki nos ta ban resa, nos ta ban tene kren, tene man huntu, forma un kren, anto nos ta ban resa pa Dios yuda nos ku e yunamentu ku nos ta bai hasi aki. Pa Dios laga esaki ta un bendishon pa nos, pa nos no sinti nos fatigá, nos no sinti nos kansá, nos no sinti nos degustá, rabiá. Maske kurpa rabia, abo hari kuné i pidi Dios forsa pa bo por yuna. Anto despues nos lo tende tur e testimonionan, nos lo kompartí ku otro ki bendishon nos tabata tin den esun siman ku nos a yuna. Bon, mi ta invitá tur esnan pariba, pabou, pa bini pariba. Nos ta ban traha un kren rònt di e dos bankinan aki. Anto nos ta ban pidi diferente orashon kòrtiku. Nos debe pidi nos ruman Saluna pa resa pa nos. Nos ta pidi nos ruman Kala tambe pa hasi un orashon pa nos. Nos ta pidi nos ruman. Noiti tambe pa hasi orashon pa nos. Nos ta pidi nos hermana Bea pa hasi orashon pa nos. Kuater, no? Kuater, falta un mas. Nos ta pidi nos ruman Polones tambe pa hasi orashon pa nos. Bon, e orashonnan no mester ta largu. Sinku orashon kòrtiku pa yuda Dios ban yuda nos. Nos ta ban sklama na Dios awenochi pa Dios yuda nos pa nos pasa den es un siman so, un siman so. Bo? Tata ku ta na shelu, Señor su nomber sea santifiká. Ora Señor nos ta bo danki. Danki pa oportunidat ku nos tin pa bini na bo kas di orashon. Danki Señor ku bo a instruí nos Señor i danki pa e plan pa nos bai den ayuno pasobra bo a bisa ku den ultimo tempu aki ta ayuno i orashon ta e armanan ku por yuda nos bai dilanti. Señor nos ta pidi bo pa bo yuda nos. Algun di nos ta lo tene difisil pasobra no ta fasil pa yuna, pero nos sabi ku abo ta ku nos, i nos ta konfia riba bo, Señor, pa abo ta esun ku ta guia nos, ku nos por hasi esaki mas mehor ku ta posibel. Danki di antemano, Señor, pa e viktoria ku bo ta bai duna nos, Señor. Danki, Señor, pa e kampaña ku ta bin tambe, Señor, i la ku nos por ta ligá kompletamente na esaki i ku nos mente por ta prepará tambe, Señor, pa nos por bai den e guera di e kampaña aki. Danki, Señor, ku bo a guia nos den pasado i konfiando riba esei, Señor, nos ta sigur ku lo bo guia nos den futuro tambe. Laga bo pas ta ku nos, bo miserikòrdia hasi pa nos, Tata, loke ku nos no por hasi pa nos mes, nos bendisho nòmber di Kristu Hesus. Nos Tata ku ta biba den altura den sielu, ku bo nòmber ta santifiká. Awe nochi un bia mas, Señor, danki. Danki, Señor, na manera ku, Señor, ku bo ta trese dilanti, Señor, e importansia di yunamentu. Tata Santu, yuda nos, Señor, pa asina, Tata, nos por hiba esaki na práktika, pa asina, Señor, nos por tin un mente nuchter, Señor, kaminda, Tata, Segun bo spiritu ta papia ku nos, nos por kapta kla bo direkshon ku bo ta duna nos den e tempu difísil aki, Señor, pa nos por kapta bo boluntat, Señor, pa asina, Tata, nos por sigui bo direkshon. Tata Santu, duna nos e fortalesa ku nos tin mester, pa asina, Señor, nos por reda hiba na práktika, Señor, bo instrukshonnan. Esaki ta pa bienestar di nos spiritualidat, Señor, pa nos por ta mas serka di bo. Danki un bia mas, Señor. Bendishoná tambe, Señor, e kampaña ku ta bai tuma lugar, Señor. I, Señor, laga ku nos kada unu, Señor, por ta den e posishon segun Bo boluntat. Kaminda, Señor, Bo por usa nos, Señor, komo instrumentonan pa otro almanan tambe por hala mas serka di Bo. Danki, Tata. Keda ku nos awenochi. Ta mi pidimentu i gradisimentu ku pordon di nos pikánan. Den nòmber di Hesus. Amen. Sa pidi nos.